ihram manungda tawroidaba thabaksing ahanbada manam nungsiba sijanaba nupa oigera nupi oigera ihram manungda manam nungsiba sijanaba yade maram asina haji singna ihram manungda itra sijanroidabni toigum sung ihram setringaida itra taikibagi manam adu ihram setam matungda lehorabadi kaisu kaide manam nungsiba thau sijanroidabni karigumba darkar oiragana manam chendaba इचम चंबा थाउ सिजनब याय असुमाइन तौदना मनम नुंगसीबा साबोन सु सिजन रोइदबनी गुसल की दरकार ओइरगना साबोन सिजन दबिदे इरुजगदबनी असुमना मनम नुंगसीबा टूथपेस्ट मेहंदी अमसुंग मनम नुंगसीबा सुरमा शैम्पू मनम नुंगसीबा टिश्यू पेपर सिजन रोइदबनी हजरे अस्वद अमदी काबा की गिलाफ्ता मनम नुंगसीबा थाउ याउबना मरम ओइरगा खुदना सोक लोइदबनी मसीग मरी लेनबा मसला अमना चाक थोंगबदा मनम नुंगसीबा मसाला हापलगा थोंगनुरबदी मदु चाबदा दम वाजिब ओइरोय चाबा मतमदा नुंगसीबा मनम फौरकलबसु अनि सुबा मसला अमना कोल्ड ड्रिंक्स अमसुंग उहै वाहै सिंगदा शरीयतना यादबा मनम नुंगसीबा याउदे अदुना मसी सिजनबा याय अहुम सुबा मसलाना क्वादा लोंग इलायची हापलगा चाबा मकरूनी अदुबु चारुवदी दम वाजिब ओइरोय मरी सुबा मसला ihram manungda haksangi mapung faba achouba kayatama haibadi kok mai koi khunamna chingbada manam nungsiba tairobadi dammama wajib oigani tairaga khudakta chamthokpa oirabasu karigumba achouba kayat amagi sharuk khara natraga ayamba sharuk natraga apikpa kayat haibadi naton na mit khusada manam nungsiba khara tairobadi sadaqatul fitragi chang khairat tawba wajib oigani karigumba haksangi tongan tongan bakayata manam nungsiba tairuabadi punna punsinbada haksangi achouba kayat amagi chang oiradi dammama haibadi hameng natraga dumba ama pithokpa wajib oigani haireba achouba kayat asi yaudragana sadaqa wajib oigani manga suba masala amana karigumba fida manam nungsiba tairuabadi natraga ataiba fi setlurabadi yamgera yamoroigera ahing ama nungthil ama fi adu season robadi dam wajib oigani ahing ama nungthil ama dagi tana illuragana sadaqa wajib oigani ihram manungda tawroidaba ani suba thabakna sam natraga khujin kappa ihram manungda wuzu amadi gusal tawbada yamna section gadabani haksang da yamna takloidabani kok amasung koida yamna na loidabani maramdi sam ken khrabadi fine leigani मरमसिना वुजू अमदी कुशल तौबदा करिगुम्बा सम अमा नत्रगा अनि मसाना केनख्रबदी फाइन लेरोय करिगुम्बा खोटपदगी केलकपा ओइरबदी नत्रगा मसाना थटलुरबदी सदका पीगनी हबदी गेहू खुबाम अमा नत्रगा मसिगी ममल सदका पिथोकनी वुजू अमदी कुशल तौबदा मसाना सम अहुम केलकलबदी गेहू खुबाम अमा नत्रगा मसिगी ममल सदका पिथोकनी सम अहुमदगी हेनबा अमसुंग कोई सरुक मरी थोकपगी अमा कक्पा नत्रगा मसाना फोइरुबदी गेहू केजी अमगा पवा अहुम नत्रगा मसिगी ममल सदका पिथोकनी करिगुम्बा कोक नत्रगा कोई सरुक मरी थोकपगी अमा नत्रगा कोई पुलब नत्रगा कोई लोइना फोइबा नत्रगा कक्लुरबदी दम वाजिब ओइगनी कनागुम्बगी हक्सांगदगी मरम लैतना सम केनबगी लैना लेरबदी ihram manungda सम केनबा हाबदी ihram manungda sam kelaklabasु masina maram oiraga fine leiroi ihram manungda khujin kakpasu yade maram masina kanagumbana khujin manga dagi tana kaklabadi khujin amamgi mahutta gehu keji amaga pawa ahum natraga masigi mamal sadqa pigani aduga kanagumba haji ki khujin masana tikhraba natraga ya laga leiraba sanglakani haibagi thajabusu leitraba adu oiba tarabadi थुदेखिबदा करी अमता फाइन लेरोय मरुओइबो वफम अमना ihram manungda खोई मखागी सम नत्रगा एनी सग्राक अमगी नत्रगा ngak की सम लोइना कोकलुरबदी दम वाजिब ओइगनी हाइख्रिबा असिदगी हंथरगना सदका वाजिब ओइगनी थबाक फाइगन नत्रगा मुजगी सम कोकपना दम वाजिब ओइरोय सुबनगी सदकातुल फित्र की चांगदा गेहू नत्रगा मसिगी ममल सदका पिथोकनी ihram manungda tawroidaba ahum suba thabukna atuba fi setpa nupa singi damakta ihram manungda atuba fi setpa yade kanagumna pung train thoi natraga henna atuba fi setluraba natraga masiga manaba
matam tumgira tumoigera makokta rumal topi koyet na chingba yetuna lairobadi dam wajib oigani. Ihram manungda khongu moza hand gloves khufre face mask pumnamuk asi sijanabagi ayaba leite haji singna khumit amasung khongnamgi saru ugadaba more sandal gumba mari ani panba tonggadabani. Ihram manungda illiba fi adu atubu oiroidabani underwear su set pa yade. Asumai tawduna kok amasung maida fi yet pasu yade. Ihram manungda fi natraga rumalna humang taithokpa natraga naton mai taithokpa su makruni adubu masina maram oiraga dam di wajib oide. Maram masina taithoke haiba taraga su khudna taithokadabani. Ihram manungda tawroidaba mari suba thabakna hik hatpa. Ihram manungda hik amadi kaujeng hatpa yade. Ahum natraga ahum dagi hena hatlurabadi pilingba sadqa khara pithokadabani. Ahum dagi hena hatlagana gehu kezi amaga pawa ahum natraga masiga manaba mamal sadqa pithokadabani. Haksang dagi tholakpa tin kang hatpa yade aduga haksang dagi thoktaba adubu insan miyobida awabadi piba oirabadi hatpa yai. Khudamoina hairabada ma kang kakcheng hairiba asi hatpada dam sadqa na chingba amata wajib oide.